Tere tulemast vaatama videoloengu teemalt 3D mudeli ettevalmistamine printimiseks. Videoloengus vaatame, kuidas varem joonestatud või internetist alla laaditud STL faili printimiseks sobivaks muuta ning 3D printimistarkvara erinevaid seadistusi. Käesolevas videos keskendume ühele enim levinud vabavaralisele 3D printimise tarkvarale nimega Cura, mida kasutavad laialt levinud Ultimaker printerid ja selle analoogid. Tarkvara avamiseks teeme topeklipi Cura ikoonil töölaual, peame vastava tarkvara stardimenüüst. Hetkel näeme siis ekraanil avanenud Cura akent, kus keskel on siis 3D printeri tööala, üleval vasakul on erinevad seadistusmenüüd, all vasakul on erinevad tööriistad ning paremal leiame 3D printimise seadet. 3D printimiseks sobiva mudeli leiame File Open või ülevalt Open nupule vajutades. Järgnevalt peaksime valima kausta, kust me soovime mudeli üles leida ning valime sobiva STL faili. Hetkel tekis meile siia ilus kollane mudel soovitud 3D objektist. Vaadet on võimalik muuta vajutades alla parema hiireklahvi ning liigutades samal ajal hiirt. Vajutades alla keskmise hiireklahvi, on võimalik vaadet nihutada üles alla vasakule paremale ekraanil. Nagu enamikel joonestamise tarkvaradel, on võimalik hiire rullikuklahviga vaadet suuremaks ja väiksemaks muuta. Vasaku hiireklahviga objektil vajutades saame objekti valituks valida ning samal ajal hiirt all hoides on võimalik objekti tööalal liigutada. Järgnevalt tutvume vasakul all olevate kolme tööriistaga. Esimene neist Mirror võimaldab 3D mudelit peegeldada oma kesktelje suhtes. Järgmiseks on võimalik 3D mudelit keerata. Selleks vajutame all Rotate nupule ning märgistame ära objekti, mida me soovime keerata. Nüüd peaksime välja mõtlema, milline on parim asend 3D printimiseks. Antud objekti puhul parim asend, nagu näha hetkel ekraanil. Sellisel juhul on suur silepind vasta trükialust ning mõningad õhus olevad servad. Nendele saame kasutada tugesid ning antud objekt on võimalik kvaliteetselt välja trükkida. Viimane tööriist all vasakul on objekti suurendamise ja vähendamise tööriist. Selleks on võimalik kas absoluutmõõtmetes, millimeetrites või protsentides objekti suurendada ja vähendada. Vähendades objekti suurust 50%, väheneb trükiaeg kuni 8 korda. Hetkel on siis näha all paremal trükiaeg 1 tund 57 minutit. Muutes objekti suurust poole väiksemaks, ehk 50%, on näha, et trükiaeg vähenes 26 minutini. Muudame objekti tagasi originaal suuruseks ning jätkame seadeti muutmist. Paremal pool servas leiame mitmed erinevad seaded 3D printimiseks. Ülevalt saame valida lihtsa vaate ja edasi jõudnute vaate vahel. Lihtne vaade võimaldab liuguri liigutamist vasakult paremale ja sellest tulenevalt on võimalik valida kvaliteeti. Antud juhul ei ole see kõige parem valik ning pöördume tagasi edasi jõudnute vaatesse. Järgnevalt seadistame mõningad objekti kvaliteedi parameetrid. Layer height ehk ühe kihi paksus, mida 3D printimisel kasutatakse, võiks olla enamasti 0,1 mm. Shell thickness ehk serva paksus võiks olla 0,8. Top ja bottom thickness samuti 0,8 või 0,6. Antud juhul jätame top thicknessi 0,8, nii näiteks bottom thicknessi võib muuta 0,6. Bottom top pattern, valikud lines ja concentric
Enamasti soovitame kasutada linesi. Ringijate objektide puhul võib Concentric anda parema lõppviimistluse. Järgnevalt on võimalik valida Enable Retraction sisse või välja ning antud juhul soovitame seda sees hoida. See võimaldab sellel hetkel, kui 3D printer ei printi, materjali natuke tagasi liigutada, et ei tekiks üle liigset materjali 3D printed objektile. Täiendavalt on võimalik seadistada 3D printeri trükkimise kiirust, mida enamasti algajatel ja kesktasemel 3D printijatel ei soovita muuta. Üks parameeter, millega on kindlasti soovitav katsetada, on infill density. Antud parameeter võimaldab muuta, kui palju täidet 3D printitud objekti pannakse. Video autori arvates on hea number 18. See on kuldne kesktee piisava tugevuse ning vähese materjali kulu juures. Infill pattern ehk muster, mida kasutatakse objekti 3D printimiseks, on võimalik erinevaid valida. Antud juhul on vaikimisi valitud lines, kuid samuti võib valida grid. Grid puhul tehakse igal kihil ruudustik ning lines puhul tehakse ühel kihi jooned ühtepidi ja teisel juhul risti. Concentric teeb ringijad ning zigzag teeb zigzagi kujulised. Kindlasti peaks veenduma, et cooling ehk jahutus on sisse lülitatud. Keerulisemate objektide puhul tuleb kindlasti pöörata tähelepanu support ehk tugede kasutamisele. Valikud saab lubada enable support linnukesega ning järgnevalt peaksime valima, kas me tugesid paneme touching build plate ehk ainult nendega, mis puutuvad otse alusega kokku või igale poole. Antud objekti puhul on touching build plate kõige parem valik. Overhang angle ehk kaldenurk, millest suurematele tugesid vajatakse, on antud juhul 60. XY distance 0,7 ja Z distance 0,15 ei ole vaja antud juhul muuta. Kõrgemate 3D mudelite puhul on kasulik soovitada towereid ehk torne, mis võimaldavad support, mis annavad supportidele ehk tugedele suurema tugevuse ning võimaldavad kvaliteetsemalt kõrgeid objekti trükkida. Tugedel on valikus kolm erinevat tüüpi. Grid, mis on kõige tugevam, kuid mille eemaldamine võib tülikas olla. Lines, mis on kõige nõrgem, kuid samas neid on kergem eemaldada. Ning zigzag, mis on oma vahel ühendatud jooned. Viimase valikuna tuleks tähelepanu pöörata platform adhesion, ehk kuidas objekt kinnitub trükkialusele. Video autor soovitab kasutada enamasti primmi. Prim võimaldab antud objektil teha laiema äärise, mis parandab haakuvust trükkialusega. None teeb ühe joone natuke eemale trükipea puhastamiseks ning draft trükib paksema aluse, mis on vajalik enne kõike mitte kuumutatava trükialuste puhul kasutamiseks. Ning prim line count ehk mitu joont tehakse objektist eemale. Võib kasutada 10 või 20. Antud objekti puhul, kuna kokkupuute pind trükialusega on suhteliselt väike, soovitame kasutada parameetrit 20. All on näha eeldatud trükiaeg, mis antud juhul on 1 tund 36 minutit. Ning samuti on näha materjali kulu, milleks on 1 meeter. Kui te soovite paremal pool olevasse menüüsse seadeid lisada või sealt mõningaid eemaldada, selleks on lihtsam moodus valida settings, preferences ning machine. Ülevalt näete enda aktiivset masina profiili ning seal on siis olemas vastavalt seaded. Prooviks eemaldame näiteks paremalt poolt menüüst supportide valikud, kus X, Y ja Z ei ole enam hetkel olulised ning samuti eemaldame overhangi. Antud valikud on ka tegelikult vaikimisi peidetud. Minnes tagasi paremal pool menüüsse, näeme, et antud valikud on praeguseks paremalt poolt menüüst eemaldatud ning kui me paneme nad kiiresti tagasi, siis tekib kohe valik juurde.
Enne seadete salvestamist ja printerisse saatmist on soovitatav 3D-mudelit kontrollida kihilises vaates. Selleks valime View Mode, Layers ning näeme antud objekti ruumilise vaatena. Antud vaade võimaldab uurida lähedalt 3D-printitava objekti erinevaid kihti. Üles-alla nooltega saate valida erinevad kihid. Ning antud juhul on näha, et 7. Kihil tekivad esimest korda infill ehk täide. Liikudes üles noolega edasi, punane tähistab siis antud hetkel välisjoont, roheline sisejoont ja kollased jooned sisemisi tugesid ehk infill. Sinised jooned on meil siis abistavad toed ehk supportid. Sinine osa on prim ehk kääris. Hetkel on siis objekt tervenisti nähtav. Kihilises vaates tuleb ilmsiks, et praegune infill 18 ei ole piisav antud detaili jaoks. Muudame 18 30-ks ning vaatame, kuidas see muudab meie täidet. Üks hetk. Kahe parameetri muutmisega Infill Density ja Infill Pattern Lines oleme saavutanud olukorra, kus meie täide on oluliselt tihedam võrreldes meie eelnevaga ning meie trükiaeg suurenes ainult 10 minuti võrra. Hetkel võime antud 3D mudeli kihilise vaatega rahule jääda ning minna edasi 3D mudeli salvestamise juurde. Juhul kui te soovite 3D mudelit salvestada, siis on all Save to Disk nupp. Järgnevalt peaksime ühendama arvutiga SD-kaardi. Ning seejärel tekib alla või valik Save to SD-kaard. Paremal pool nupust saab valida, kas te salvestate SD-kaardile või kõvakettele. Nii siis vajutame nupule Save to SD-kaard ning soovitud mudel on salvestatud välisele SD-kaardile, mille pealt on siis võimalik antud 3D mudel välja trükkida. Aitäh vaatamast ning kohtume järgmises videolahengus.